Gymraeg. Wel, gai ddiolch yn fawr gyda. Mae'n wahoddiad yma. A dod lawr i'r ddinas fawr yn rhywbeth sy'n digwydd yn brin iawn yn y flwyddyn. Ond fi ag Alun yn cerdded oddi ar y megawys gynnar. Pryd welis di adeilad efo 5 llawr yn dda. Pobl yn erioed i gweld yn. Beth bynnag, wedi bod yn adeg tywyll iawn a ddiweddar, ond bore yma o'n i'n meddwl am gerddi i ddarllen, a wedyn dyma ni'n tyrchu nôl i fis Mawrth 2016. Pan oedd pethau'n lot gwell am fi. A mae hon yn gerdd eitha positif i ddechrau noson o gerddi eitha trist. Cerdd ydi hon mewn ymateb i ddyfyniad gan Dr Lleon Jones, mudodd o nôl yn mis Mawrth dwytha. Mae'n debygol fod yna fwy o bobl yn sgwennu'n Gymraeg yn sgil datblygiad y cyfryngau cymdeithasol. Hynny wrth gwrs yn spin positif ar yr technoleg mae pobl yn tueddu i weld fel rhywbeth drwg. Felly, celf fodern ydy enw'r gerdd yma. Hydref ar dail yn disgyn fesul gair, fesul ymadrodd i'r pridd sy'n ei llyncu. Dyna'r ddelwedd, dyna'r math o lun sy'n gwerthu, a lliwiau'r tymor yn fflamio'n goelcerth ag ystrawennau. Gallwn goelio hynny, gwyliais y gwyrdd ar y map yn crebachu fesul cyfrifiad, a chlywais ddweud fod pob henwr a hunnau un yn nes at y diwedd. Ond mae'r artist yn hen hefyd, ei ddwylo'n lypiau swrth o gry cymalan gwrthod gweld popeth, haws dilyn hen linella'r brws lle mae'r lliwiau'n llachar a'r ddeiar yn lladd y dail. Ni fentra godi i lygaid gwan at y gola sy'n gwthio drwy gytan y geia, lle mae'r adar yn gwibio a negeseuon y gwanwyn yn dyn dan a denydd. A hyd yn oed pe gwnau hynny, ysgwydau i ben yn araf a dychwelyd at ei waith. Ni wel hwn y gobaith sydd yn wylo'r lleill, ac ni chliw y lleisiau newydd sy'n gwrthod y geia a gwthio mlaen. Anyway, dim gwylwyn ydi hon. Coelcerth ydy'r testyn. Mae'r bandio'n gorffan cyn cynnar tân, ond diwedd y gig ydy dechrau'r gam. I mi, fan hyn mae'r gig go iawn, lle mae'r nos yn ddi a talfod llawn, lle mae pob geithryn yn rhannu smog a phob greichionyn yn destun joc. Diforydd i mi weld mor ddrwg drwy wneud y fflam a gogla'r mwg, ac mae hyder newydd y criw iau yn gynnes yn o'n ni ein dau. Gai roi y braich amdana chdi cyn i'r coelcerth farw ym maes bi? Wedyn, dwi'n siŵr bod chi gyd i gweld y llun o'r hogyn bach o ffladur yn Aleppo tua mis Awst dwytha felly. Honno fo'n eistedd gan yr ambulansau wynaf o'n waed i gyd lle. A nathon ni wneud ffys mowr am y llun yma, fatha fysa fo'r unig berson oedd yn diodda yn y rhyfal ofnadwy yma, ond wrth gwrs mae'r pethau yma'n digwydd bob dydd. Felly, llun o bell ydy enw'r soned yma. Nid wyt ond un yng nghanol llwch y lle. Yn un o'r rhai a lusgwyd wisg i traed o adfail un o'r tai ar gwr y dre, o'r rwbel trwm i sŵn y bom a'r gwaed yn sychu'n grachen cas wrth bod y wallt, lle tarodd concrit gnawd dy bymlwydd di. Nid wyt ond digryn yn y moroedd hallt, a neb ar ôl i'w rando am dy gri. Ond myna rywun dynnu llun o'r stryd i fewn i gefn yr ambulans a throi ddioddef tawel di yn ddioddef byd y bobl sydd yn nabod dim ond ffoi. Edrychwn innau'n drist ar friwiau'r drin tra'n estyn draw i ddiffodd llwio'r sgrin. A wedyn, un gardd newydd sbon sbyncan cyn i Alun yn mynd o fi.
Mae hon ar gyfer cyfrol o gerddi am Edwin. Mae'na gyfrol yn dod allan leni achos wrth gwrs mae'n ganmlwyddiant marwolaeth Edwin yn yr Rhyfel Mawr. A wedyn yn y gerdd yma, o'n i wedi bod yn sbio cyn sgwr y gerdd ar wefan The Refugee Art Project, sef gwefan o, mae'na brosiect celf mynd ymlaen yn rhai o'r campiau ffoduriau yma, lle mae'r ffoduriau yn cael ei annog i wneud celf yn seiliedig ar eu profiadau. A wedyn ni'n gweld tebygrwydd yn rhai o'r lluniau yn yr oriol yma ac ymweld ar ysgwrn. Felly, yr ysgwrn/The Refugee Art Project. Cerdd ar iawn. Oriel o lygaid dirgel yw hon. Ar un wedd, oriel ddigalon. Oriel o lygaid sy'n gwybod mwy na gormod am nid yw ein byd yn dysgu byth. Ond oriel ac arni ôl y cariad sydd yn y brifo mwyaf bod, fel ffladur, yn trefniau hiraeth yn gadair i fardd.